Nan si basisa ko dipalakan urang di kampuang. Dipalakan jo kayu, ditinju, digayungi, bangkak-bangkak malatuih. Sahinggonyo amak-amak jo apak-apak, si basisa ko tadi lah manglepur-nglepur darah di muncuangnyo. Akhianyo baa lai mak di zaman itu, urang yang malakukan perbuatan yang bazina ko dirajam. Barajam amak jo apak-apak, bantaklah ikuanyo ko jo basi runciang atau jo kayu tajam mak, sampai ka lubang muncuangnyo ko. Namun ibu apak, nan si basisa ko angok alun lapeh dari tubuah. Walaupun awak lah bangkak-bangkak malatuih mak, lah tangga gigi di ateh, lah kalua main nan di bawah. Kapalo lah bangkak-bangkak, badan lah luko-luko, malahan diantak jo basi ibu apak kalua di muncuangnyo. Dalam mangalepur-ngalepur darah di muncuang ko mak, tibo ibilih Buya Gadang tadi. Baa nyo si basisa. Haha. Ni masai ungku. Ah, nan kecek ungku ibilih gadang tadi. Kini ko ai si basisa. Ambo amuah malapehan angkau daripado pancangan. Ambo tanggaan basi nan maantak badan angkau nan kalua di muncuang tu ah. Lapeh angkau daripado siksaan. Sehat badan angkau, kembali seperti semula. Ado carek nan ka ditampuah. Nan kato si basisa, "Oh Buya, ambo asa lai lapeh daripado azab nan ambo di iko, sehat badan ambo. Ajo kato Buya ka ambo ikuti, cupak tatagak ambo isi, limbago ka ambo tuangi, rukun jo sarek ka ambo tatiangan. Ndak talok di ambo doh Buya, sakik rasonyo." Ah, sarek. Sareknyo wahai si basisa, asa lai namuah batuhan ka ambo, ambo lapehan dari pancangan kayu. Di awak mak, arok di nan ka buliah, cameh di nan ka tidak mak, barek ringan ka dipikua juo. Jauah di jalan, dakek dia dituruik ndak ameh. Ah, curang, ndak kayu janjang dikapiang ndak ameh bungka diasa. Yang pado akhirnyo, inyo namuah batuhan kabake ibilih mak, yang mangodanyo, manyesetnyo. Nyo angguan mak, jadi. Dalam nyo manjadi mak, angok putuih dari tubuah, nyawa lapeh dari badan. Iman tangga, batuhan kapado setan dan iblis, takalo angok ka putuih mak. Di narako jahanam baliau tingga buek salamo-lamonyo. Ah, soal pokok awalnyo, yaitunyo ujub dalam hatinyo, marasa hebat, tacangang jo badan sorang. Mangkonyo nan ujub ko amak-amak jo apak-apak, termasuk dosa besar yang dilarang oleh Allah, yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mangkonyo awak ndak buliah maraso hebat doh. Walaupun awak urang hebat. Awak ndak buliah maraso tinggi, walaupun awak urang tinggi. Kini kadang-kadang ka indak banyak urang manapuak dado. Sia den keh. Babayo, Bang. Nabi Musa pun pernah kanai amak-amak jo apak-apak. Merasa hebat ko adalah murka Allah nan ka tibo ka awak. Mangkonyo awak, siapo pun sajo kito, tamasuak ambo sandiri. Sabab nan kaji ko ndak untuak urang banyak, untuak buya yo pulo, untuak tuanku yo juo. Oh, mantang tuanku nan manyampaian awak ndak lapeh sinan, ndak. Samo-samo bausaho amak-amak jo apak-apak. Jangan pernah awak maraso diri awak santiang, walaupun awak urang santiang. Ya ndak? Kadang-kadang awak ka mangga urang andia ni. Ni si anu tu alun ni. Ko tu. Banyak mah, kalau mambuka sejarah tentang ulama-ulama tasawuf, ibu bapak, banyak nan takongkang dek ulah maraso hebat. Banyak. Ya Maulana, ya Habib, ya Maulana, ya Habib. Itulah iyo nyo bana, oleh sifat lah iyo nyo, karena iyo di luar, oleh bukanlah iyo di dalam. Urang nan berang, ado pulo nan sayang, pulangnyo parasian, nyo sangko pamaliang gadang. Untuak apo maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Den main mak waktu, ya. Supayo kalau capek, awak mulai, jan sampai takantuak lo. Baiklah, kita minta langsung sajo. Ha? Langsung sajo lah, lai. Awak bapupuah samalam kini. Jan pupuah samalam kini, jan memang. Nah, lah. Kapalo baliau, Tuanku Imam Siri dari Batusangka, kami minta dengan segala hormat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, sabalum pangajian disampaikan, ceramah agamo dimulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf barang? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, apak-apak, pangajian yang akan ambo sampaikan adalah tentang sejarah pada suatu hari, malaikat nan barampek urang pernah mangadakan sidang pleno, yaitunyo malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Iko adalah penghulu malaikat. Di sakian banyak malaikat, ibu-ibu, apak-apak, yang kumandan gadangnyo barampek ko, yaitunyo Jibril, karajonyo manurunkan kitab nan 104 kabake nabi dan rasul, akan pambedakan halal dan haram, sah dan batal, sunaik dan fardu, rukun dan syarat. Yang kaduo, malaikat Mikail, karajonyo yang ditugaskan Allah, yaitunyo manurunkan hujan dan paneh, manggantang razaki sagalo mukhaluak, mamegang timbangan di ari kiamaik. Kemudian malaikat Israfil, karajonyo, yaitunyo meniup sarunai sangkokalo. Hanyo dua kali tiupan. Tiupan yang pertama adalah untuk menghancurkan dunia, mematikan segala makhluk. Menunggu perintah komando dari Allah. Apabila diperintahkan Allah, "Wahai Israfil, tiuplah sarunai sangkakalamu," mako ditiup dek malaikat Israfil ko, sahinggo malatui dunia ko, meledak dunia ko. Sahinggonyo ateh namo makhluk Allah, semuanya pada mati. Ikolah tiupan yang pertama. Kemudian tiupan yang kedua, Allah perintahkan kepada Israfil nanti untuk mambangkik sagalo makhluk Allah nan maningga. Yaitunyo manusia ko setelah tiupan yang pertama takubua dalam tanah keseluruhan. Dibangkit oleh Allah nanti manusia ko di alam kubur masing-masing dengan tiupan sarunai sangkakalo yang kaduo. Kemudian malaikat Izrail karajonyo mancabuik sagalo nan baangok, tamasuik nyawonyo sandiri. Akolah kumandan malaikat dari sakian banyaknyo malaikat yang Allah tugaskan. Pada suatu hari, malaikat nan barampek ko nyo mangadokan sidang pleno, musawarah besarnyo. Ah, yang diperbincangkan mama jo apak-apak. Dek malaikat nan barampek urang ko nyo marenung, bamanuang barampek urang bapikia-pikia, yaitunyo mamikian nasib manusia di permukaan bumi. Ruponyo malaikat ko bamanuang dulu, kito nan dipikiannyo. Nasib manusia. Ah, tu mama jo apak-apak. Yang pertama yang direnungkan, yang dimusyawarahkan, yang diadokan sidang pleno dek malaikat nan barampek ko, yaitunyo suatu yang tapikia dek malaikat Jibril. Ah, tu. Yaitunyo ma muhlikat. Baso awaknyo, a yang ka mambuek manusia binaso. Iko tapikia dek malaikat Jibril katiko mangadokan sidang pleno musyawarah mah, a yang ka mambuek manusia binaso. Ko pamikiran Jibril saisuak. Kini baleh mama jo apak-apak. Dek karano ndak tantu dek malaikat ko, ibu-ibu, apak-apak, mangko ditemuilah Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, ya Rasulullah, a yang ka mambuek manusia binaso?" Dijawab oleh junjungan kito Nabi Muhammad maso itu mah, a nan kato Nabi awak, "Wahai para malaikat, wahai kumandan-kumandan malaikat, wahai ketua-ketua malaikat, yang ka mambuek manusia binaso sajak dari dunia sampai ka akhirat," nan kato Nabi Muhammad, hanyo tigo parakaro. Ruponyo mak, tigo parakaro yang mambuek kito binaso. Dek ado di mama jo apak-apak nan tigo tu. Dibaco dulu nak. Kalau tapakai di mama jo apak-apak salah satu nan tigo, mangko binaso awak dinyo. Baiak di dunia walau di akhirat isuak, tiga perkara yang akan membuat manusia binaso. Yang pertama, kata Nabi Muhammad, yang ka mambuek manusia itu binasa, atau, yaitunyo ceke nan jadi parangai. Ko nan partamo ko. Ceke manjadi parangai. Ah, nan ceke tu pilik kaje balapia. Ado nan bagala Sutan Rajo Wahid. Ari ujan payuang bakapik, inyo tagageh kureta angin bairik, bini barampek lalok di musajik. Ha, kalau ka basidakah, sisaku bajaik. Ha, ko urang ceke nan taparangai ko. Di ado di mama tu? Ndak ado doh. Kalau kito urang Guguak ko, ndak ado nan pilik kaje balapia tu. Iyo nak? Wirik tiok malam, sakali saminggu, sakali sabulan datang, nyo salalu mangaluakan infak dan sadakah. Barati urang Guguak ko ndak ado nan masuak golongan yang partamo ko doh, yaitunyo ceke nan jadi parangai. Kalau Nabi mangatokan dalam sabuah hadis, "Al-bakhilu la tadkhulul jannata walau kana zahuda." Ah, baso awaknyo. Indak masuak sarugo doh urang nan pilik ka jadi balapia, walaupun zuhud. Ah, yang dikatokan zuhud, mama jo apak-apak, banci ka dunia, tapi sayang ka akhirat. Patang pagi, siang jo malam mamikiakan akhirat sajo, dunia indak dinyo doh. Tapi nyo pilik ka jadi balapia, nan kecek Nabi tidak ada tiket masuk surga. Ah, mangkonyo awak jan pilik-pilik awak. Iyo ndak? Urang pilik ko, mama jo apak-apak, jan ka untuak urang lain lai. Paruiknyo nan ka kanyang, saleronyo nan ka lapia, nyo pilik juo lai, mama jo apak-apak. Ka istrinyo, ka anaknyo, ka sagalo macam lah nyo pilik, ibu-ibu, apak-apak. Urang nan pilik ko bukan pilik ka urang lain, ka dirinyo sandiri nyo pilik juo. Pitih banyak di saku, mak, pado makan jo samba kaliu ayam, atau dendeng batokok, bialah nyo makan jo samba lado. Ado lamak dinyo, mama jo apak-apak, sakali-sakali tuka lo salero, yo ndak? Di baa? Urang pilik ko indak masuak sarugo doh, walaupun nyo zuhud. Yaitunyo urang zuhud itu, urang nan indak ingin dunia ko, tapi nyo sangaik cinta kepada akhirat. Iyo, Mak. Kalau Nabi mangatokan dalam sabuah hadis, "Al-bakhilu ba'idun minan nas, ba'idun minallah, ba'idun minal jannati, wa qaribun minan nar." Apo suawanyo? Urang nan pilik ko, Mak, jauah dari manusia, jauah daripado Allah, jauah daripado surga, dan dakek bana ka narako. Aka lai kito nan pilik-pilik. Kan ado pilik mamak tu nak? Ha, lo nan ka dipiliak ni duit ko. Sagalo diagiah tu nan lah ka awak, ndak awak sorang nan ka mamakan tu, Mak. Iyo ndak? Ado lo hak orang-orang lain yang ado dalam harato awak. Mangkonyo dalam Al-Quran, "Wa mimma razaqnahum yunfikun." Sebagian daripada harta yang Allah tumpangkan ka awak, di sinan ado pulo jatah urang lain. Jatah orang-orang miskin, orang-orang yang terkapar di kolong-kolong jembatan, orang yang tidur hanya berselimutkan koran beratapkan langit. Iko paralu uluran tangan amak-amak jo apak-apak. Ah, mangkonyo awak ndak buliah pilik-pilik ka jadi balapia tu. Ibu? Iyo, Mak? Ah, kebalikannyo lai, tantu awak manjadi orang yang dermawan. Kalau dermawan awak, tantu kito ndak ka binaso doh. Sebab orang yang dermawan, hadis Nabi yang mangatokan, "As-sakhiyu qaribun minan nas, qaribun minallah, qaribun minal jannati, wa ba'idun minan nar." Baso awaknyo, orang yang dermawan, orang yang rajin bersedekah, dekat dengan manusia, dekat dengan Allah, dekat dengan surga, dan jauh daripado api narako. Yo ndak? Jadi, kalau pengen awak dakek jo manusia, dekat dengan Allah, dekat dengan surga, mangko awak mampunyai sifat dermawan. Rajin awak bersedekah. Cek lai ndak ado pulo tadanga doh, Mak, urang nan miskin dek basadakah. Lai ado tadanga dek amak-amak. Dek si anu tu kini iduiknyo lah bansaik. Lah susah iduiknyo, dia. Dek inyo rajin basadakah tiok malam, ndak ado tadanga doh. Tapi dek si anu tu lah bansaik manintiang. Dia nyo tiok malam bampok. Ha, banyak nan Gunuang Lapiak tu, Pak. Yo ndak? Ndak ado sejarah ibu bapak menyatakan orang-orang yang rajin sedekah, inyo tu ibu bapak jatuh miskin, ndak ado tu. Ado kisah di zaman Nabi Musa. Ah, kisah ceritonyo, Pak, Bu. Yaitunyo urang nan basidakah ko tidak akan pernah miskin. Yaitunyo turun wahyu kepada Nabi Musa, nan kato Allah disampaikan kepada Jibril, Jibril disampaikan kepada Nabi Musa. "Wahai Musa," iyo, "itu ado urang suami istri nampak dek ambo, inyo ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, suruah dipilih satu di antara dua, yaitunya kaya 20 tahun dan miskin 20 tahun." Tolong sampaian ka urang laki bini baduo tu, ai Musa. Ma nan ka dipiliahnyo? Kayo ko ka dipiliahnyo, atau bansaik ko nan ka dipiliahnyo? Tolong sampaian ka inyo. Mangko barangkatlah Nabi Musa manemui ibu bapak, yaitunyo urang laki bini baduo. Sadang duduak bamanuang urang laki bini baduo, tibo Nabi Musa. Diketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Nabi Musa, masuaklah wahai Nabi Allah." Masuak Nabi Musa ka rumah, a nan kato Nabi Musa kabake urang laki bini baduo ko, "Wahai ibu dan bapak, saya manyampaikan kabar berita bahwasanya bapak dan ibu disuruh pilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi kaya 20 tahun dan miskin 20 tahun. Ma nan katuju, ma nan ka bapiliah di antaro nan duo ko?" A nan kato urang laki bini baduo ko, "Dak baitu, wahai Nabi Musa. Kok itu kabanyo dari Allah, tarimo kasih. Tantu ndak bisa kami jawab kini doh. Bisuaklah kami laporkan ka angkau, wahai Nabi Musa. Malam beko kami musawarah samalam suntuak. Kami berbincang-bincang, nan ma nan ka kami piliah, itu kami laporkan ka angkau bisuak." "Ayolah." "Baik," kato Nabi Musa. Barangkek Nabi Musa, sapaningga Nabi Musa bajalan, ibu bapak, malam tibo, senja pun datang. Lah sudah sakiro-kiro sumbayang Isya jam kini, Pak, ukuran zaman kini, urang laki bini ko lah musawarah. Nan kato uda ka urang umah, digau baapiak. Kayo dulu atau bansaik? Diajo a lo. Ajo lah. Nan ketek ajo, eh. Kok baitu baapiak. Awak piliah manjadi urang miskin dulu. Jadi, 20 tahun awak miskin, sudah tu kayo malaikat mati lai. Ha, ko pilihan. Nan kato uda ko. Nan kato urang rumahnyo, ndak baitu doh, yo. Dah. Kalau umpamonyo bansaik wak piliah 20 tahun, kemudian kito manjadi urang kayo tarakhir, kana gunonyo dah, bisuak awak lah gaek pitih banyak, kana guno e. Dibali oto Panza gaek, kama awak karaun awak lah gaek-gaek. Ancak kayo piliah lu dah. Ha, kalau lah tuo kana juo oto Pajero lai dah. Banyak bana kepeang di saku awak lah gaek, kama awak ka Firaun. Iyo lo digau ndak. Akhirnyo, Pak, Bu, sapakaik urang suami isteri ko mamiliah kayo. Ha, kayo lah. Deal, deal. Bisuak awak laporkan Nabi Musa lai, ang. Ndak ragu-ragu lai, ndak. Ko lah pilihan kito dah. Di malah. Pailah urang laki bini ko manemui Nabi Musa. Tibo dakek Nabi Musa, "Wahai Nabi Allah, malam tadi kami lah musawarah, lah dibali-balian baibaraik jarami, lah dikati ka bawah, lah dikailia di kamudian. Kami sapakaik mamiliah kayo." Iyo bana tu. Iyo. Akhirnyo mamak jo apak-apak, karano urang laki bini baduo ko mamiliah kayo, setelah nyo pulang malaporkan kepada Nabi Musa, iyo mandadak kayo jo urang laki bini baduo ko. Sagalo macam nan dikakok maju, ditanam koko agai, ndak ado nan gagal. Dicibo gai bataranak ayam, mak gapuak-gapuak ayam. Cibo lo batabik ikan, wah, tangguang banyak lo. Ndak talok di barang-barang bagai tu. Sahinggonyo mamak jo apak-apak lah 10 tahun urang laki bini ko manjalani masa kaya. Toko lah balirik, oto lah basusun, satiok bank badeposito jo remot mambakak lacih. Sabana kayo malindak. Musawarah lo lah urang laki bini baduo ko, lah 10 tahun kayo. Nan kato urang umah kajo, eh. Jo, iyo. Kito kan lah 10 tahun kayo ko, iyo. Banyak kakayaan kito, Piak. Padang Panjang apo buah tokoak tu. Awak nan punyo sadonyo. Padang Lapai tu paraduan awak sado, eh. Wah, tengok, nan kato urang umah ko, kalau ndak pandai-pandai awak dang, 10 tahun maso kayo awak tingga lai. Kalau ndak pandai kito mampagunoan maso kayo awak, kito akan tibo masa miskin nanti. Mangkonyo, pergunakan kaya sebelum datang miskin, pergunakan senang sebelum datang sakit, pergunakan hidup sebelum datang kematian, pergunakan lapang sebelum datang sampik. Kini kito pagunoan saelok-eloknyo. Baa caronyo, Piak? Kito basidakah banyak-banyak. Lai ado juo urang bansaik di kampuang ko kito santuni. Lai ado juo anak-anak yatim kito selamatkan, kito sekolahannyo. Pembangunan masjid yang tabangkalai, sekolah nan alun sudah, jambatan nan alun sudah, sagalo harta kito, wah, kito infakkan di jalan Allah. Karano maso miskin awak bisuak ndak bisa basidakah lai. Ko hebat urang umahnyo bapikia. Tu mangkonyo carito Angku Jaleh Sadana. Wakatu caramah 15 ari yang silam, awak laki bini ko iyo baiyo batido. Lai samo-samo musyawarah, walaupun sekecil apapun pekerjaan, lai kito paiyoan, insya Allah mambawa berkah. Tapi lah kicuah mangicuah, lah alua maaluanyo, mak, picayolah, kehancuran akan datang. Akolah contoh tauladan laki bini baduo ko. Walaupun aratonyo banyak, mak, ka basidakah musyawarah juo lai. Yo, mak? Awak ka indak? Ko dapek mangicuah, mangicuah yo tu. Ako ari kecil piti ndak ado, gai. Kio bayo ndak ado piti kasudahnyo lai. Ha, jadi, bah, capek jalan carito. Lai ado juo urang miskin, lai mamak jo apak-apak, anak-anak yatim yang ndak sekolah. Sagalo macam ibu apak di nagari ko, urang manikmati kekayaan urang laki bini baduo ko. Sahinggo tapuji di masarakaik. Di si anu tu, iyo ati nyo nak. Urang kayo suko dimakan. Si anu tu caliak lah. Kayo tapi pilik. Umah batigo-tigo, inyo sorang nan kayo nyo. Kayo untuak badan sorang je nyo. Kalau urang laki bini tu, yo salut tadi. Sampailah mamak jo apak-apak, 20 tahun masa kaya. Sahinggonyo tu labiah. Tibo, ka tibo maso bansaik lai, ha. Jadi, ibu apak-apak lah jalan 21 tahun. Lah 20 tahun kayo, masuak 1 tahun ibu apak 21 tahun, tetap juo urang laki bini ko kayo manadak. Aratonyo ndak ado nan kurang, usahonyo ndak ado nan macet doh, mak. Taranaknyo makin bakambang biak, ladangnyo ndak talok di balau aba doh. Masuak 2 tahun. Lah 20 tahun ibu, 22 tahun ibu apak tetap kaya rayanyo. Alun juo barubahnyo lai doh. Lah masuak 3 tahun, 23 tahun ibu apak masih kayo juo lai. Heran lai? Tu heran lai? Ha, malam bapikia lo baduo laki bini. Bah ko jo. Kecek Nabi Musa, awak ka diagiah kayo 20 tahun, bansaik 20 tahun. Kini lah awak mintak kayo. Iyolah kayo gadang awak, ndak ado tandingan kekayaan kito di kampuang ko doh. Cuman yang jadi pertanyaan, wahai Udang, lah 3 tahun maso miskin ka kito jalani, tapi baa mangko kayo jo awak? Salah ndak Nabi Musa? Ha, salah ko Nabi Musa deh ko? Ha, inyo takah tu nak tantu den piak. Baa nan rancak? Rancak kito tamui Nabi Musa. Awak pai ka rumahnyo, awak tanyo ka inyo. Jadi malah, barangkek lo lah urang laki bini ko manamui Nabi Musa. Tibo rumah Nabi Musa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wahai Nabi Musa, iyo, kecek angkau saisuak, Allah manawarkan kabake kami kayo 20 tahun, miskin 20 tahun. Kami piliah kayo. Lah kami jalani kayo 20 tahun, bahkan lah batambah 3 tahun, nan kami tetap kayo juo baru. Baa nan sabananyo, kecek angkau kami ka bansaik lai, tapi baa mangko kayo? Salah angkau, wahai Nabi Musa." Nan kato Nabi Musa, "Wahai ibu dan bapak, suami istri, apak jo ibu tidak akan pernah miskin laki mati doh." Eh, baa ko mah takah tu? Tapi dulu bansaik, 20 tahun, kayo 20 tahun. Kini lah kayo, lah kami jalani, lah 3 tahun lo tambahnyo. Iyo, memang pada awalnyo seperti itu, ai ibu dan bapak. Tapi ibu dan bapak salamo kayo 20 tahun, lai ndak mensia-siakan harta doh. Ibu jo apak barajin bana basidakah, marasokan urang sanagari dengan kekayaan yang Allah berikan. Orang yang bersedekah tidak akan pernah miskin sampai dia meninggal dunia, bahkan sampai ka kampuang akhirat. Orang-orang yang dermawan, orang-orang yang rajin sedekah, tidak akan pernah ditimpuh oleh kemiskinan, tidak pernah ditimpuh oleh kemelaratan. Oh, takah tu. Pulang lai. Ha, jadi lah sampai mati mamak jo apak-apak, urang nan baduo ko tidak pernah manjadi urang miskin doh. Bahkan harta kekayaannyo ibu apak tujuh keturunan tidak bakalan habis di ibu apak-apak. Atakah kolah orang-orang yang rajin bersedekah, dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan sorga, dan jauah bana daripado narako. Ako dapek awak takah tu pulo andaknyo. Yo ndak? Kadang-kadang awak ka mamakai ilmu sabik ni banyak. Baa nan sabik? Indak tu mak sabik. Eh, jan kainyo je nyo. Kuah. Nan sabik ko jan pangkue maknyo, main kainyo je nyo. Basarakah lah gadang-gadang. Tapi urang ka awak. Awak ka urang, ha, beko kaji. Nabi mangatokan tangan yang di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Walaupun tangan awak di bawah manampuang minta diisi, mak. Sakali-sakali tangan di bawah ko pindah lo ka ateh, manjadi pihak yang mambari. Walaupun awak manarimo sadakah bakapanjangan, sakali-sakali awak bersedekah lo andaknyo. Walaupun hanyo sagaleh aia di lapau, walaupun satu bungkus rokok duduak di lapau, mak, awak mampu lo bersedekah andaknyo. Kito munculkan dalam hati awak mempunyai sifat dermawan. Walaupun awak miskin, walaupun awak urang malarat, tapi kito punyo jiwa dermawan lah andaknyo. Iyo, mak. Sebab nan sadakah ko nanti membatasi kito daripado api narako. Dibatehnyo awak, mak, tibo narako mangaja awak nanti tu, sadakah awak ko yang akan membatasinyo. Sahinggonyo narako ibu apak ndak bisa mambakar orang-orang yang rajin sadakah. Lalu lo carito, cek. Poro ka sadakah, wang. Wang gaek tu. Sangkan ki anduang telen ko lah. Iyo lah. Anduang telen ko tadi sadakah mangko. Rajin sangaik. Alun. Alun. Matalok adinyo ka surau. Ya. Jadi anduang ko, pado suatu hari duduak bamanduang, nyo bansaik ko. Pitih payah, bareh ndak ado, sagalo macam tak ado. Ari Kamih pakiah tibo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, nak. A kaba, nak?" "Awak dari pasantren Manduang." "A kaba?" "Mintak sadakah untuak biaya mangaji." Manangihlah anduang nan gaek ko magagai. "Awak ingin bersedekah, di awai saku tak baisi, dicaliak karuang bareh tak ado. Baa awak rindu bersedekah, tapi barang ka sadakahkan ko ndak ado." Baa lah ka agak lai. Takana di anduang ko di dapua, mak, pisang busuak ciek. Lah dimakan ngunguak. Dek pingin basadakah, mah memang tak ado ka disadakah lai, pitih ndak ado, bareh ndak ado, lado ndak ado, karambia ndak ado, taruang ndak ado. Hanya satu pisang di dapua, mak, lah busuak, lo lah dimakan ngunguak. Di awak pingin basadakah, tunggu sabanta yo, nak, yo nduang. Anduang ka dapua sabanta, tunggu je. Jadi malah. Pailah anduang ko ka dapua. Diambiaknyo lah pisang busuak ko, mak, nyo tungkui jo sapu tangan. Nyo rapi-rapian manungkuinyo. Jan tahu pakiah beko. Lah dibawa kalua. Pakiah mancaliak anduang mangkuik batungkui sapu tangan arok, eh. Kua di anduang ko. Ko iyo balabuah den kini mah. Dingangoan dek pakiah buntia. Puih, buat dah puih. Dikujuik tagak ko. Makasih nduang. Tuntuang nduang, mua panjang rasaki murah, bala tatulak nikmat datang. Amin, kato anduang. Pailah pakiah ko lai. Dalam parjalanan pai, mak, tapikia-pikia dek pakiah. Ako lah nan diagiah anduang tadi ko, yo. Iyo, penasaran awak. Salamo ko awak mintak sadakah. Kini nak batungkui sapu tangan diagiah urang. Salamo ko bareh. Iyo, alah yo. Bacarilah dek pakiah ko tadi, mak, tampek parantian. Di bawah batang kayu ari paneh padantang. Ibanti dibukak puro deh. Ako lah. Kironyo amak-amak pakia dek saking aroknyo mambukak nan paragi anduang ko tadi batungkuik sapu tangan. Ruponyo setelah nyo bukak, mak, pisang busuak, oh, kalera. Nan kecek awak ko kuah kiro pisang busuak kiro. Maupek lah pakia ko iyo anduang ndak salasai. Ko ndak ka basarakaik nanti malah baa mangko pisang busuak nan diagiah he. Jadi, walaupun urang pakia ko maupek manyarando mak nan diagiah pisang busuak, tapi Allah ibu apak ndak tahu awak doh. Ndak tahu pakia ko urang mamak jo apak-apak tu, mangkonyo di mata urang banyak mulia, di mata Allah alun tantu ka mulia lai doh. Di mata urang banyak hina, tapi di mata Allah alun tantu hina lai mamak jo apak-apak. Sahinggonyo nan pakia tadi yo kecewa nyo saketek. Namun di mata Allah, Pak, Bu, anduang basadakah tu ado manfaat, ado pahalonyo. Ah, ndak lamo anduang ko sudah basadakah mati. Mati anduang ko. Ha. Jadi, amak-amak jo apak-apak, karano anduang ko maninggal dunia, setelahnyo diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, tampek istirahat yang terakhir, liang lahat garan namonyo, bamimpilah ulama yang kiramaik di kampuang tu, Bu. Ah, mimpinyo. Bahwasonyo anduang nan maningga tu di dalam kubua, mak, dikaja-kaja di api narako. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, anduang ko tadi dikaja di api narako, mak, ka dilakak dek malaikat. Satiok api yang mangaja anduang ko tadi, nan ka mambakar anduang ko tadi, satiok palakak nan ka malakak anduang ko tadi, tibo sapu tangan jo pisang busuak mananti. Tibo, tibo nako, wah, takah ko sapu tangan. Dilakak dek malaikat, tibo pisang busuak mananti. Sahinggonyo anduang dalam kubua, mak, manunggu kiamaik tibo, ndak talok di api narako doh. Satiok ka dilakak malaikat, pisang busuak tibo mananti. Satiok narako mangaja, mak, diambek dek sapu tangan. Ako lah ibu-ibu apak-apak, seorang miskin yang rindu bersedekah, ndak ado nan nyo ka sadakah lai, hanya satu-satunyo pisang busuak yang dimiliki, tapi ikhlas karano Allah, bukan untuak ka mambuek malu pakia, bukan untuk mengecewakan seorang yang dalam menuntut ilmu agamo di pesantren, tidak, tapi memang ndak ado ka disadakah lai, mamak jo apak-apak, yang pado akhirnyo tu mah inyo ndak dimakan dek api narako doh, ndak talok dilakak dek malaikat doh. Karano satiok api nan ka tibo, palakak nan ka datang, pisang busuak jo sapu tangan datang manghalangi, mamak jo apak-apak. Ah, mangkonyo, kito tanamkan dalam hati kito sifat dermawan, rajin bersedekah, walaupun hanyo sedikit. Basadakah tu ndak paralu banyak doh, mak. Oh, 10 juta ni jo basadakah, ndak paralu. Iyo ndak? Urang basadakah 10 ribu, awak limo jadi, mak, tapi ikhlas. Iyo ndak? Iyo, Bu? Basadakah nak 20 juta kini, tapi pingin dipuji urang banyak, ndak ado nilainyo doh. Basadakah awak 10 ribu, tapi ikhlas karano Allah, tangan suok yang mambari, tangan kida tak pernah tahu. Ako yang tinggi nilainyo, amak-amak jo apak-apak. Alangkah baiaknyo lai, nilainyo gadang, ikhlas lo karano Allah Subhanahu wa Ta'ala lai. Akolah yang pertama, ibu bapak, yang ka mambuek manusia binaso, nan kato Nabi Muhammad, yaitunyo ceke nan jadi parangai, bakhil yang manjadi akhlak, ikolah yang akan mambuek kito binaso. Bawa pulang ciek. Iyo, Bu? Istirahat walai. Yo, kito pakai jam istirahat bagai. Keistimewaannyo awak di musajik awak ku wirik. Ah, jadi. Tambah ciek dulu, istirahat walai. Tambah ciek dulu. Lah. Tambah ciek lai. Nan kaduo, nan kato Nabi Muhammad, yang akan membuat manusia binasa dari dunia sampai ka akhirat, yaitunya nan kato Nabi Muhammad, dunia yang dipiliah. Patang pagi, siang jo malam mamikian dunia sajo. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangake, dima daun sinan mancotok. Unjuang ja ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, ndak jo sia badan ka babagi. Hanyo samato mamikian dunia sajo. Baa piti nan ka banyak, baa oto nan ka batuka, baa rumah nan ka tabangun. Tapi amal ibadaik ndak pernah tapikian. Sumbayang baa ka bajamaah, sumbayang baa di wakatu, ndak tapikia inyo lo, hanyo mamikian dunia sajonyo. Orang yang hanyut dengan dunia, orang yang mamiliah dunia, yang cinta terhadap dunia, mangko binasolah nyo hiduik di dunia, apo lai isuak di kampuang akhirat. Iyo ndak? Nyo mangaja dunia ko ndak dilarang di Allah doh. Bahkan Allah berkata dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Surah Jumat. Ah, baso awaknyo nan kato Allah, "Apabila kamu sudah melaksanakan solat subuh, maka bertebaranlah di permukaan bumi ini. Ka sawahlah, ka ladanglah, mangalehlah, maojeklah, maoyaklah di kaki limo," nan kato Allah. Dalam awak mancari dunia, pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka makan. Di dalam kito mancari dunia, jangan lupa mangingat Allah. Limo kali parantian dalam 24 jam kito baranti untuk mangingat Allah. Setelah kito mangingat Allah, kembali kito mancari dunia baliak. Mangakehlah awak, mancarilah awak di mano-mano sajo, namun kito tak pernah lupa mangingat Allah. Ayat itu, ibu bapak, "La'allakum tuflihun." Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang menang, nan kato Allah. Jadi, Allah tidak pernah melarang awak mangaja dunia doh. Tapi nan dilarang Allah, nan dilarang dek Nabi, dek ulah dunia, ibu bapak, lah lupo jo akhirat. Yo, Mak? Iyo, Bu? Kadang-kadang awak dek dunia ko kanai talakik sumbayang, gitu. Iyo nak? Dek lah latiah bakarajo siang, urang wirik nak talakik tibo awak lai, bana tibo, latiah bana karajo siang. Urang nan paliang malang, Mak, dek mangaja dunia, akhiratnyo lah tingga. Urang nan paliang mujua, dek mangaja dunia, akhiratnyo ndak pernah talalaikan doh. Ako dapek awak takah tu bantuaknyo, Mamak. Carilah dunia ko, awak sisihkan waktu awak untuak akhirat. Walaupun zikir hanyo gak saparampek jam mangingat Allah, kok ado pangen wirik tadanga awak di musajik, di musala, di kampuang halaman awak, datang juo awak. Sakali 15 ari awak mandanga kajinyo, 1 bulan lamonyo awak mancari dunia, nan sakali 15 ari awak datang ka masjid untuak maisi ladang akhirat awak. Ah, mangkonyo urang yang rakus dunia, mamak jo apak-apak, orang yang terlalu cinta kepada dunia, mangko binasolah iduiknyo sajak dunia sampai ka akhirat. Iyo, Mak? Apolagi bausaho. Ado ampek parakaro, Pak. Bu, apabilo ampek nan parakaro tu awak langgar di dalam mancari dunia ko, ha, bausaho awak, ado ampek parakaro apabilo talanggar dek awak, mangko barakaik usaho kito akan diangkat oleh Allah. Usaho tu barakaiknyo ndak ado. Baa usaho ndak barakaik ko, mamak jo apak-apak? Oh, apo ko mangaleh awak, ndak jua bali awak lai, puak lapak awak mangaleh di Padang Panjang. Saoto galeh diangkuik mak kosong pulangnyo, tapi ndak ado berkahnyo. Berkah usaha bukan jua balinyo banyak. Apo yang dikatokan berkah usaha itu? Dapek pitih mamak, tapi mambaok ketenangan dalam rumah tanggo awak. Tibo di rumah awak, awak ndak batangka jo anak, ndak batangka jo bini awak tu. Walaupun sedikit awak bawa uang pulang, ibu bapak, tapi kito tersenyum bersama keluarga di rumah awak. Makan basamo, minum basamo, ibu bapak, ndak ado kito mancaci, mancaracu rumah tanggo tu. Ndak ado awak buruak mamburuakan di rumah tanggo tu. Akolah berkah usaha namonyo. Banyak bana awak dapek pitih, mak, puak lapak awak mangaleh, tapi rumah tangga kito bacakak tiok ari. Main tinju, main tarajang, ibu bapak, mahariak tongga laki di rumah atau mahariak bininyo di rumah. Akolah berkah usaho yang Allah angkat. Ah, tu. Yang mambuek usaho ko ndak dapek berkah, yang pertama, mamak jo apak-apak, dek ulah bausaho mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, jangan sampai lalai apo yang telah diwajibkan Allah. Dek ulah ka sawah jo ka ladang jo lalai lo apo yang diwajibkan Allah. Ah, yang diwajibkan Allah, Mak. Nan jaleh bana sumbayang limo kali sahari samalam. Dek ulah awak mangaleh, lah pereh sumbayang. Dek ulah ka sawah jo ka ladang, lah pukua 3 sumbayang luhua. Dek ulah ibu apak baralek, anyuik sumbayang samo sakali. Ah, namonyo, Mak, kok takarajo doh anak iko, Mak? Bausaho awak. Lai kito bausaho mandapek, tapi ndak ado berkahnyo. Ni ado ndak mamak takah tu? Dek ulah ka sawah, ndak talakik main luhua. Iyo, aku hati-hati awak ko. Jadi usaho, berkah usaho ko apabilo Allah cabuik, Mak, berantakan di rumah tanggo awak dia. Ha, tangguang ka tangguang, ko lai calai, ko lai calai. Ya ndak? Yang kaduo, mamak jo apak-apak, berkah usaha itu Allah akan mancabuiknyo. Yang kaduo, dek ulah bausaho tapi kito merugikan orang lain. Ha, balo tu iramanyo. Awak bausaho, Mak, tapi merugikan orang lain. Ah, contohnyo, awak samo-samo manggaleh nasi. Dicaliak-caliak kawan sabalah awak, puak lapak juo balinyo. Silih baganti urang pai balanjo, awak sampai makuak manunggu nak masuak urang ka kadai awak tu. Timbualah muncul dalam atinyo iri jo dangki deh. Ko ndak bisa den pabian deh. Awas. Ko ndak lalu dandang di aia digurun ka den tanjakan. Ko ndak lalu sacaro lahia dibatin ka den laluan. Den cari dukun di kampuang. Wah, dukun lah ko. Lah, diupahan ka urang dukun, Mak, supayo ndak langang kadai paja tu. Ha, namonyo urang dukun, Mak, dek mancari pitih namonyo, iyolah. Dilakian kabaji di kainian malam. Urang laloknyo jago, Mak, barangkak pukua 3.30 parak siang. Didatang koko a gai ka kadai tu, Mak, supayo ndak langang kadainyo. Kironyo ibu-ibu apak-apak tu nan lah mambari lo. Setelah dilakian kabaji ka kadai tu, Mak, pindah urang banyak tu balanjo kamari. Yo babalek mudiak aia ko. Wah, sanang ati. Wah, yo lamak mangaleh takah ko, mah. Dicaliak ka sabalah, ndak ado urang jo lai. Mati dah. Mah. Ado namonyo, Mak. Awak lai puak lapak jua bali awak. Pitih banyak, arato sambua, mamak jo apak-apak. Urang lah rugi dek awak, dek ulah kito bausaho. Bausaho merugikan orang lain. Apo akibatnyo yang akan kito rasakan? Yaitunyo ilangnyo berkah usaho awak. Pitih banyak, tapi ketenangan ndak ado. Puak lapak nan jo bali, pi nan jiwa ndak tanang. Hati gersang. Batangka bapanjang je. Saketek salah anak, amuah dilampangnyo. Saketek bini salah mah, amuah ditinjunyo. Ha, sahinggo bacakak dinyo. Pitih lai banyak, tapi bacakak di ateh rumah tanggo. Ako berkah usaho yang Allah cabuik. Bara banyaknyo kini nan takah tu, Mak. Kadang-kadang ko bansaik rukun rumah tanggo, lah bapitih mangkonyo ratak. Bara banyaknyo mama jo apak-apak. Mangkonyo dalam nasihat Angku Datuak Parapati nan sabatang, yaitunyo banyak di rumah tanggo urang kayo malindak ibu apak tangisan seorang wanita. Hati tertekan ibu apak, hidupnyo mewah, rumahnyo batingkat tigo, tapi nan surang istri intang mangaluan aia mato ibu apak, sadiah hati bakapanjangan. Ah, tu, kadang-kadang ko berkah usaho ko lah diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cameh awak nyampang kok tibo di badan awak. Yo nak? Iyo, Bu? Iyo, Mak? Baa lalok, Mak. Lalok. Itulah saleh lah mamak ko. Sangko ayo mandanga kaji, ayo angek jo ati manakuik. Iyo diresapi, dipahami, iyo amak ko iyo bana. Ha, kironyo imat. Matonyo palupuak mato jo nan bacaliaknyo lai. Nyo lah maetong buah baju. Ha, jadi ibu-ibu apak-apak ko yang kaduo. Yang katigo lai, yang Allah angkat berkah usaha. Diulah bausaho, dapek pitih mama jo apak-apak, tapi kito niatkan untuak batumpuak-tumpuak. Bakumpia-kumpian jo pitih ka rumah. Ndak taranga, ndak taniaik basadakah, ndak taniaik maagiah urang bansaik, Mak, batumpuak-tumpuak arato ko, sainggonyo ibo mamain pitih, Mak. Ibo mamayen pitih ka balanjo untuak basadakah bagai, nyo tujuannyo baso untuak manumpuak-numpuak pitih. Yo dulu takah tu. Ditumpuak-tumpuak aratonyo, kalau rekening caliak, wah, lah 300 juta. Baa ndak supayo 500 juta. Sahinggonyo nan 300 ko ndak dikurang-kurangi lah, wah. Sampai 500 juta ni, eh. Alah 500 juta mah, baa ndak 1 miliar andanyo. Sahinggonyo ibo datang untuak mamalanjoan pitih. Dapek usaho, tujuan untuak manumpuak-numpuak harto. Yo, Mak? Jan pakai nak. Bausaholah. Allah tidak melarang kito untuk mancari dunia. Tapi dalam mancari dunia, jangan lupo kito mangingat Allah. Kito sisihkan waktu awak untuk maisi akhirat. Kalau urang pujangga Arab mangatakan, mama jo apak-apak, kalau kito batanam padi, nan hilalang akan ikuik tumbuah. Tapi apabilo awak mananam hilalang, jangan diarok padi ka tumbuah. Baa mukasuiknyo tu? Baa mukasuiknyo? Kok padi nan awak tanam, rumpuik ikuik tumbuah. Bahkan labiah subur lo rumpuik pado padi lai. Pui banto tu kadang-kadang kalau dipabia jo, mamo di, ilang padi dia. Labiah subur lah rumpuik banto daripado padi awak. Aduh, apabilo kito mananam padi, nan rumpuik akan tumbuah. Tapi kabalikannyo, apabilo awak batanam rumpuik, jan ka diarok padi ka tumbuah. Yo nak? Ditanam banto di sawah kini, ya. Kok tibo padi ka sabatang tang. Apo mukasuiknyo? Apabilo awak mangaja dunia, otomatis akhirat awak ko lah tatingga. Tapi apabilo awak mangaja akhirat, nan dunia ko datang di balakang maikuti. Banyak, supayo nak dapek duo awak, Mak, kito pikian akhirat awak. Banyak awak bekerja untuk akhirat, supayo dunia awak maikuik di balakang. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Caliaklah para-para wali, Mak. Wali-wali Allah tu nyo kan akhirat nyo dipikiannyo. "In tansurullah yansurkum." Siapa orang yang menolong agama Allah, nyo pasti ditolong oleh Allah. Ndak ado Allah mensia-siakan hidup para-para ulama tu, Mak. Ndak ado Allah mensia-siakan ulama. Caliaklah ulama di nagari awak ko, Mak, atau di Sumatera Barat ko, banyak ulama tu nan kayo-kayo. Pitih banyak, oto Pajero, Mak. Caliaklah. Aduh, inyo mangaja akhirat, Mak, dunia mangaja di balakang. Ko dek awak kan tabaliak. Dunia nan batamuan, Mak, akhirat tarimo latak. Ko awak. Caliaklah, model Angku Saleh Karamaik contohnyo dulu, Mak. Bia Lubuak Pandan pesantren tampek ambo mangaji. Tahun 94 ambo mangaji ka Lubuak Pandan, bia Angku Saleh Pengka. Inyo iyo mamikian akhirat inyo. Baa anak-anak nan ka mangaji, tibo waktu duhanyo solat duha, tibo tangah malam sumbayang tahajud sampai subuah masuak, ibu-ibu, apak-apak, banyak zikirnyo. Namun razakinyo, ibu apak, ameh dianta-antaan urang ka Lubuak Pandan. Tan urang dari Singalang, dari Lumindai nan paliang banyak urang maantaan ameh ka baliau, Mak. Ndak pitih nan diantaan dek urang tu, ameh yang diantaan urang ka baliau. Atu bia Lubuak Pandan tu, Angku Saleh Pengka tu. Di Singalang tu sabanta urang maantaan ameh tu. Dari Solok, Aripan, dari Lumindai, tiok sabanta urang maantaan ameh, tiok sabanta urang maantaan ameh. Ado, Mak, inyo dek mangaja akhirat, dunia lah maikuik di balakangnyo. Ndak ragu basawo nah, ameh diantaan urang. Iyo nak? Caliaklah Buya Angku Jali Sahdana. Ako Buya nan tamasuak mudo namonyo ko. Buya Jali, caliaklah. Nyo manolong agamo Allah jo, mambuek pesantren. Baa anak-anak nan ndak sukses mangaji. Ha, baa pangidupannyo? Oto jo duo. Pajero ciek, Fortuner ciek. Wah deh. Rumah, Mak, di sinan salasai, di kampuang halaman tabuek lo. Ago, nyo dek mamikian akhirat, dunia mairiang di balakang. Angku Muhammad Nur, Angku Marajo, Mamak jo Papak, suaronyo nan serak-serak basah. Kalau mangajinyo awak, mangaji Mamak lai kek suaro ambo abih, je. Oh, mandanga partamo 5 minik, abih suaro bia, Mak. Kironyo, Mak, makin lamo, makin rancak suaro. Ako lah baliau. Untuak kini ko inyo bapanggia, Mamak. Untuak kini ko ambo kan, silanyo ban serap ambo ko. Ha, ka untuak panumbok ni nak tibo ambo, Mak. Ha, iyo, Mak, jadilah. Nah, pado ndak bacara awak. Ha, jadi inyo tu, ambo telepon lo Angku Fauzan. Angku nan gagah ganteng tu, ah. Tamatan ringan-ringan di baisi ambo, Buya. Ambo di tampek guru ambo mangaji ko lah, Jumaik sakali lai lah, caknyo kan. Mintak lo Angku Labai Parmato, ndak lah bisa doh. Ari lah kamari ndak dapek Buya awak tu, tu lah tapaso jo ambo lai. Di baa lai, ban serap naiak lai. Ya, cuman ban serap siap pakai, Mak. Iya, ban serap siap pakai. Pokok nan cara awak ndak absen, ya nak? Nah, jadi ibu bapak, kembali kito kepada orang yang mengejar akhirat, dunianyo tu ndak ado yang disusahkan oleh Allah tu. Caliaklah, Mamak. Bacamin awak mancari tua ka nan manang, mancari contoh ka nan sudah. Para ulama yang menyebarluaskan agama, ibu bapak, kuniangnyo bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari, lillah karano Allah. Banyak dunianyo yang dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Memang Allah yang mangatakan dalam hadis kudusnyo mah, a nan kecek Allah, "Wahai para hamba-Ku, tolonglah agama-Ku, akan Kuselesaikan urusanmu." Jadi, kalau pengen Mamak jo apak-apak urusan awak diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ndak payah doh, Mak. Tolonglah agama Allah. Kalau apabilo awak manolong agama Allah, urusan kito akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ma nan katuju awak urang lain manyelesaikan urusan awak pado tu nah lah. Mak. Ancak dah tu nah lah ni. Ya, kalau tu nah lah yang manyelesaikan urusan awak, salasai sadonyo, Mak. Ndak ado gantiang nan indak ka putuih. Ndak ado biang nan indak ka cabiak doh. Ndak ado bukik nan tinggi, ndak ado lurah nan dalam. Kalau Allah yang manyelesaikan, Mamak, salasai sadonyo. Ah, rasionyo, tolonglah agama Allah. In tansurullah yansurkum. Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, Imam Ja'far pernah magek. Iyolah. Kok ka Makkah dikamakan urang. Kok rumah ditolong urang buek. Alah. Ini jikik suo. Ha, baa nak ngaji. Ah, tu. Ha, Buya Anwar, jan dibaco lai. Kalau Buya Anwar ndak dibaco lai tu, Mak. Ambo pai nyo bacaramah jo piti ni mangaja ni. Di ma duduak ado piti kalua. Iyo, Buya tu. Buya Anwar tu, di ma duduak. Barangkek dibawonyo bacaramah ka Kerinci. Suaro abih, Ngku Imam, iyo. Ari tu awak caramah Kerinci di Ngku Imam. Caramah maulid. Ngku Imam caramah, suaro Buya abih. Jadi, ha. Awak kalau Buya mangkuik tu, ka dibaco ko. Tanang ati. Mulai barangkek di Padang Magek, Mak. Sampai ka Pangkalan Kerinci, satiok makan di kadai nasi, ndak ado nan mambayia. Alah, alah. Ndak laku. Ado-ado jo urang mambayianyo. Jolong barangkek makan buah bangku tu. Makan lah. Sameja makanan, ditintiang makan. Ha, beko tu kalua urang tadarima. Buya, oh, nasi lah awak bayia sadonyo nan meja tu ah. Lah, ndak laku pitih. Kalau dietong-etong, marah lo makan tu. Ah, beko Mamak tibo di Bangkinang, makan lo cek tu. Antah baa kok lah, ado-ado jo urang mambayia, heran lo awak. Ndak tantu-tantu jo urang mambayia tu. Ah, sudah tu lah tibo Pakanbaru. Pai ka rumah Bang Edo namonyo. Bang Edo tu, Mak, inyo grosir tarompa Sumatera ko. Jadi, kalau tibo Buya di rumah Bang Edo tu, oto langsuang tuka. Oto Buya LGX Kijang Kapsul. Ha, tibo di Pakanbaru, Buya, tinggaan oto Buya siko. Baa tu doh, iyo, pakai oto awak Pajero awak tu ah. BA1. Minyak awak panuahan. Ha, ka pai Kerinci lai, wah. Ha, tu alah minyak panuah, Mak, diagiah lo pitih 500. Ha, ko abih minyak Buya beko, ha, ko pambali minyak 500.000. 500.000 tu solar yo bara, Mak, saliter wakatu itu 4.000 nyo. Ha. Yo, 3.000. Ah, 500.000 untuak mambali minyak, ndak minyak full ah. Ah, ya Allah, ya Tuhan. Ndak buliah dek baliau mamakai oto Buya, otonyo pakai. Sahinggo razia besar urang di manjalang ka Kerinci tu, mancaliak BA1 tu lalu. Taruih. BA1 kan urang kayo Malindak nan punyo oto. Ah, urang kayo Malindak, BA1 tu piliah urang punyo oto tu nyo. Ah, itulah Mamak tu. Lah tibo di Kerinci. Nyo lah maelo pai makan ka kadai nasi. Buya, Buya barokok ko? Ah, kok Buya? Sampurna. Ha. Dibalian rokok ndak sabungkuih doh. Saslop. Alah, iko saslop, iko saslop. Alah, bara slop rokok Buya. Sahinggo di oto-oto mah lah satinggi iko rokok baslop di balakang. Ayo ndak ado piti kalua, Mak. Makan rokok sagalo macam. Ha, ndak ado piti kalua doh. Ha, beko Mak lah pulang ceramah. Singgah lo baliak mantan oto si Bang Edo ko baliak mah. Mantan oto baliak ka pulang kampuang lai. Ah, sabalun pulang, wak pi raun-raun Kota Pekanbaru lu, Buya. Manga tu doh, raun-raun wak malam ko, laki ko doleh. Abih ko, jam 12 kateh, Buya angkek pulang lai. Ah, kiro pi makan lamak deh. Di ma kadai nasi nan lamak, pai. Sahinggolah sangkie paruik. Jadi, ditingganyo kami baduo di Bang Edo ko. Buya, tingga Buya santa siko deh. Gak sajam paliang lamo. Mangalah salamo tu ndak ado. Pokoknyo Buya tunggu siko. Kan janti yo. Lah pulang sajam lamonyo, Mak. Mangkuik ado sapasti asoi. Ah, ko oleh-oleh do ka Buya. Ndak buliah Buya bukak kini doh. Ha, tu doh. Pokok tibo rumah bukak. Lah tibo Buya di rumah. Ha, Buya bukak oleh-oleh ambo ko. Ha, di si Edo tu Ngku Imam ndak tantu doh, Buya. Nyo kecek ndak buliah bukak kini doh. Ayolah, tibo rumah bukak ko Buya ni. Tibo rumah gek, Mak. Babukak lah nan batungkuih jo plastik, plastik, ya, so itam. Kironyo, Mak, piti 10 juta. Alah, alah, deh. 10 juta basadakah ka Buya, ndak lo buliah bukak sinan, Mak. Lah di kampuang lah bukak. Apo rasionyo? Beliau adalah mamikirkan akhirat. Ba anak murid ka mangaji tuo ndak kenal dengan Allah. Kalau Buya kajinyo kan kajian tasawuf sajonyo. Kalau ceramah di meja, Mak, 10 minik ceramah umum tu lah piuah ka dalam lai. Iyo manduduakkan diri nan sabananyo, sia ko awak nan sabananyo. Supayo nak jaleh awak sia nan awak nan sabananyo. Kajinyo piuah ka dalam sajonyo. Kaji tarekat sajo kaji mamak. Dima-dima jo baliau mangaji. 10 minik ceramah, sudah tu kaji bapiuah ka dalam sajo lai. Ah, sahinggonyo urang rindu jo baliau mamak, jo kaji-kajian baliau. Cuman baa lai, umua baliau singkek mamak jo apak-apak. Itulah kito maambiak iktibar dan palajaran, yaitunyo baliau mamikiakan akhirat, nan dunianyo ndak pernah disia-siakan oleh Allah doh, Mak. Sahinggo rumah baliau jo 3 miliar. Tamanuang toko bangunan. Ah, nan Buya buek, Buya. Takah tu bahan buantan tu ari, ha. Huh. Ah, caliak Pak Ji. Pak Ji ndak caliak. Kironyo lah sakian banyak, Mak, diantaan bahan, kasia, simin, basi, tacangang lah Ji STR ko. Salamo ko, ah, takah ko mau jadi PB bangunan, kini nan sabatakah bana bahan minta, eh. Kironyo dek penasaran, pai. Kiro tangango Pak Ji tu nyo, ha. Wayoi. Kalau ko mah di rumah urang ko, Buya, lapan toko di Tanah Abang baru bisa buek rumah toko ko ni. Pak Ji ado, ini Pak Ji macam. Ado baliau mamak jo apak. Oh, ko jawi simental sadonyo. Kalau kambiang baliau sanagari balimbiang, mamaknyo punyo kambiang. Jadi, ba, orang yang menolong agama Allah, inyo ditolong oleh Allah. Pengen urusanmu selamat, kata Allah, tolonglah agamaku. Iko labiah ibu apak-apak. Cuman awak kadang-kadang manolong agamo Allah tu kito nan maleh. Kuniang kadang ka awak dikunik, lamak disantan. Kalau ka rugi awak nan tibo, ka untuang awak datang. Ako nan banyak mamak jo apak-apak. Kok dapek nan bantuak itu andaknyo deh. Iyo nah? Kadang ka maelo tibo tu. Tapi kok ndak nan ka maelo doh, ndak tibo. Kalau nan ka maelo ko mak ujan patuih. Kok batungkek bagai, kok bapayuang bagai, kok basulua bagai, lai ado untuang nan ka diangkuik pulang. Tapi nyampang ko indak, nyo awak ndak datang. A namonyo, awak ndak iko main awak doh. Kito in tansurullah yansurkum, manolong agamo Allah awaknyo. Insya Allah, Allah akan tolong awak. Urusan awak akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yo, Mak? Istirahat lo. Ha, istirahat lo, nah. Ha, di istirahat lo, sudah istirahat, kito ngaji liak. Di sabalun kito minum kopi, kito istirahat. Kito tutuik samantaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.